ka? Tumbay Bobong. Oh no. Yung Tuti. Sayang. Yung Gusto mo nakita yung big bite? dito. Baba big. He bite the biggie Bobo. Tayo si Mami. Naya. Hindi kaya ni mami yun? Tapa. Dapa ka? Saan natapa? Bike. Sa Bye-bye. bike? Pag kinadapa. Naon ayaw. Si Bobo ayaw. Malayo? Malayo. Pumunta ka sa malayo? Yo. Eh kasi bakit? Sino kasama mo? Hile. Bumili ka? Hile. Handy. Naon. Tapa. Paano ka mag-drive ng big bike? Bobo. Paano? Naon. Big bike. Boom. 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 Ganon. Naon. Galing mo ah. Kuya, paano ano kay kuya? Big bike? Small, big? Big yaya. Big? Eh, popong. Big. Big din? Yeah. Kaya mo ba yun? Hmm. Kaya mo yung big? Yeah. Sabihin mo. Abot. Abot mo, abot. Yeah. Big bike. Sabihin mo kay mami. Bibili tayo big bike. Mami. Hile. Big bike si Papa. Hile. Bibili ka? Oo. Mami. Mama na. Bim, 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 bim. Saan ka kukuha pera? Naman. Big bike si Papa. Naman. Tapa. Pak. Pak. Naman. Pak. Dito si Eh, Papa. pera ka ba? Ha? Saan pera mo? Wala. Eh, paano ka bibili big bike? Wala. Saan tayo po pera? Hindan. Baba. Bella. Baba. Ibag. Sa bag? Daddy. Sa bag ko? Yeah. Punta tayo, Daddy. Please. Ha? Daddy, Hino. Punta tayo sa fish? No. Saan? Big bag Hino. Daddy. Bibili na tayo bukas na, gabi na. Ha? Gabi na, sarado Anong big na bike yun. bibilin mo pong? Big bag. Sarado na yun. Ha? Sarado na. Ano na? Opo. Big bag. Wala na tayong mabibilan. Ilan? Opo. Tataman. Big bag. Dad. Tataman. Big bag. Dad. Yes. Ayaw si Papa Hile. Sarado na. Ito. Opo. Big bag. Close na, wala na nagtitinda. Okay. Boom boom lang. Dad. Bukas na lang. Lugas. Opo. Kaya. Ate. Ilaya school. Nakatag kuya school? Yes. Wala siyang pasok bukas. Wala. Para. Lugas. Wala po. Wala. Anak, Tata. malaglag ka dyan eh. Pa. Mami. Hmm. Ma. Ano si Papa? Daddy, tubig. Tubig. Daddy. Wala. Yung po. Inom ka muna kasi. Papatanang. Yaya. Alit. Popong. Yaya. Ano ginawa? Mami. Yaya. Ano ginawa? Papi, Popong. Yaya. Suntok mo sa kuya. Ito. O, tapos? Atay si Yaya. Tapos, patay tayo. Atay. Tapos, nagalit si mami. Ya. Saan ka pinalo? Dito. Tsaka, Daddy. hindi kita pinalo. Mami lang. Mami na. Halo. Fit. Pwet. O. Oo. Pat. Ba't ka pa pinalo? Mami! Ba't ka pa pinalo ni mami? Tapos. Hindi. Mami, cellphone ko dami. Cellphone ko. Hindi mo man cellphone yan. Cellphone ni mami yan. Hana. Hana, Mami. Wala na. Hindi na pwede mag-cellphone, Popok.